Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ila yaumiddin. Ya Hayyu ya Qayyum, ya man la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya Dzal Jalali wal Ikram. Ulôn menghimbau dengan sekalian kerendahan hati ulôn kepada seluruh jajaran Peureute Gab That, kaum Gab That. Yang pertama yang ada di kawasan barat selatan, sehingga seluruh masyarakat barat selatan, mulai daripada Aceh Jaya hingga kepada Singkil, tulông bantu-bantu bak tapeumeunang Peureute Gab That. Karena tujuan Peureute Gab That, lagée nyang ka lheueh lôn peugah, ingin tapeuseulamat bansa donya dan akhirat. Nyan tujuan nibak Peureute Gab That, beuseulamat. Maka oleh karena nyan, ulôn menghimbau kepada seluruh masyarakat Barat Selatan, tulông geubantu-bantu. Peureute Gab That na kheueh lambang la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagi barang siapa nyang geubri suara, nyang geutôb Peureute Gab That, artinya ka geubri suara, telah mendukung program-program Peureute Gab That, telah mendukung kebijakan Peureute Gab That, telah mendukung perjuangan Peureute Gab That untuk menciptakan kemakmuran dan keadilan. Meunan cit peureute nyang laén, seutanyoe tabri suara kepada partai, misalnya PSI dan lain-lain. Artinya, dia ka tadukung program-program PSI tersebut. Meunan cit nyang laén-laén. Maka, untuk takalon keubeunaran saboh-boh kawöm, nyan takalon bak ADRT kawöm nyan. Kalon, pareksa beugét. Nyoe masalah jih. Dan hanjeuet lé sogok menyogok. Karena pemerintah geularang keras politik uang. Karena brat that rugoe pemerintah ketika masyarakat nyoe dilaksanakan politik uang. Sebab nyang ujong-ujong tu ka salah pemerintah. Padahai nyang salah geutanyoe. Nyoe masalah jih. Tulông harga diri dengan masyarakat yang beradab. Ingat kepada sila yang kedua, yang adalah kemanusiaan adil dan beradab. Beumadab. Apabila negara geularang politik uang, tapatéh. Ureuëng nyang seumatéh bak nyang beutôi, nyan kheueh kheun ureuëng nyang madab. Nyoe masalah. Maka oleh karenanya, yuk bersama-sama, wahai ureuëng Barat Selatan, bak tapeujuang Peureute Gab That, bak tapeujuang kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sabab ka geubri lé pemerintah. Meunak kalon, peue di Aceh nyoe mantong ureuëng nyang berpegang teguh kepada taloe nyang han putôh, yakni taloe nyang geuba lé Rasulullah Kalimatullahi hiyal ulya. Kalimatul haq hiyal ulya. Hanya masalah ni. Maka lôn himbau beutôi, tulông bersama-sama, baik ureuëng Pantai Barat Selatan, di setiap dapil, daripada DPRK, nyoe beuna dewan, baik nyang di Aceh Jaya atawa nyang Nagan Raya atawa Aceh Barat atawa Aceh Selatan, Singkil, Subulussalam, dan lain-lain. Nyoe masalah. Beuna, lôn lakée beuna. Lôn meungadu, lôn hah. Wahai masyarakat Barat Selatan, peuna dewan daripada DPRK, juga DPRA, mangat sama-sama tapeujuang untuk keselamatan bangsa, negara, apalagi agama. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.